Y awe mundo henter ta para rato keto pa concientisa riba importancia di movecion fisico. Den esey ta nota cu na Aruba ultimo añanan tin un proceso den cantidad di hendenan cu ta haciendo ehercicio of ta move sikiera un tiki. Awe a bishita un scol considera como un ehempel di scol saludabel. Nos ta celebrando awe Dia Internacional di Movecion, di Actividad Fisico y mañana ta Dia Internacional di Salud. Dus nos ta haci dos en uno. Y mi ta kere e concepto di Gezonde School segun e scol aki ta simbolisa e futuro den e futuro direccion unda cu nos mester bay unda no solamente cu nos scolnan pero tambe cu nos hobennan, nos yiunan eigenlijk pa e crea e adultonan cu nos kier. Claro mi enfoke ta riba e salud, pero e programa di Gezonde School ta hopi mas cu salud so. E no ta solamente movecion, e no ta solamente come y bebe saludable, pero tambe e tin yaber tambe cu e formacion di nos futuro ciudadanonan. Y p'esei mi ta aplaudi e trabou cu nan ta haciendo akinan, pero nos falta hopi trabou. E realidad ta cu nos kier pa facilita tur scol di tur sorti manera pa nan tambe por bai kumsa ku nan programa di Gezonde School bou guia klaro di gobierno unda ku sigur sigur nan por konta riba sosten di mi kolega Michel Hooyboer Winklaar i di mi persona unda ku nos tin traha duru tambe pa krea un fondo spesifikamente pa health promotion i pa yuda e healthy school pa e bira un éksito nashonal. E mester menshoná ku e inisiativanan di movishon bou di nos muchanan a kambia hopi i awendia konosé mehorashon. Esei riba su mes ta un progreso, pero nos ta unda nos no ta unda nos mester ta ainda. Mi ta kere den nos kultura den pasado sigur tin hopi konan ku tabata bon. Antes juist hendenan ta kome tiki karni, mas piská i hopi bonchi, lokual no tabata malu. Den kurso di desenianan bo ta wak ku a kambia hopi, fast food a hasi su entrada, nos a kohe hopi. Ya, lastimamente mal custumbernan di e cultura mericano y move menos. Dus juist via e muchanan nos ke bay transforma nos manera di biba saludabel cu nos mes. Y e ta algo hopi hopi necesario paso bo ta wak cu e incidencia di non-communicable diseases, dus malesanan manera obesidad, diabetes, hipertensie ta explotando aki na Aruba y kereme dado momento ta bay ta impagable pa cover tur e gastonan aki. Esaki ta e unico tool sigur sigur cu garantisa nos aki binti trinta aña cu nos por mantene nos sistema di salubridad sostenibel. Pero loke mandatario mas trempan cuminsa den educacion y promocion di biba saludabel mas chens lo tin di un generacion di ciudadanonan hopi mas saludabel.